פיין, אונז האלט מיר דא, יהושע פרק ז', פסוק י ג. פיין, so אונז האבן געזען אז כלל ישראל איז געגאנגען מלחמה האלטן נאך מ'האט געענדיגט יריחו, מ'איז געגאנגען מלחמה האלטן מיט עי, און זיי האבן פארלוירן די מלחמה אין עי. זיי האבן געדארפט retreat ן, און יהושע מיט אלע זקנים זענען אראפגעפאלן פאר די ארון, געוויינט, צעריסענע קליידער, כ'געדענק נישט שטייט צו צעריסענע קליידער אדער נישט, כפנים זיכער געוויינט, יא, צעריסן זיינע קליידער, און יהושע האט געהאט גרויסע טענות, וואס דער אייבערשטער זאגט אים איז, חטא ישראל וגם עברו את בריתי אשר ציוויתי אותם, זיי האבן גענומען פון די חרם. און ווי אונז האבן מסביר געווען וואס די ראשונים זאגן דא, אז דער אייבערשטער זאגט אז כל ישראל ערבים זה לזה, און ממילא איז עס א גוף אחד, און א גוף אחד וואס איז דא א קראנקע אבר, איז די גאנצע זאך, די גאנצע זאך איז פראבלעמאטיש. וואס די אייבערשטער האט געטון איז, די אייבערשטער האט מסלק געווען זיין השגחה, די אייבערשטער האט מסלק זיין השגחה, דעמאלטס איז נישטא קיין סייעתא דשמיא, דעמאלטס קען אלעס, עס גייט אויף auto pilot. אזוי ווי אין די תוכחה שטייט, אם תלכו עמי בקרי והלכתם עמי בחמת קרי, וואס מיינט דאס? מיינט אויב דו האסט, ביי דיך איז, אויב דיין relationship איז געבויט אויף קרי, אויף מקרה, איז דעמאלטס איז פיין, איז מיין response גייט זיין איז אז איך איך גיי אויף auto pilot, איך מיש זיך ארויס פון דיין לעבן, לאמיר זען ווי דו קענסט דיך א עצה געבן אליין, fight ן די jungle פון דער וועלט, בעצם מענטשן כאפן נישט אז די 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 atheist perspective פון קוקן אויף די וועלט איז בעצם די וועלט איז א jungle, און יא ס'איז דא א survival, ס'איז דא א fight פאר survival, און עס איז א עס איז עס איז א וועלט וואס האט נישט קיין שום עס האט נישט קיין שום law and inherent law and order, עס איז דא א constant competition פון יעדעם איינעם, עס איז א מורא'דיגע שרעקעדיגע וועלט צו לעבן אין, די איינציגסטע סיבה פארוואס עס קען זיין atheist אויף די וועלט איז ווייל רוב מענטשן אין די וועלט זענען מאמינים, ס'איז די איינציגסטע סיבה, ווייל אויב נישט וואלט וואלט עס נישט survive ט, די וועלט קען נישט survive ן אויב רוב מענטשן, מ'דארף דאס פארשטיין, רוב מענטשן אין די וועלט עס איז נישט געווען אזא זאך, יא, meaning אזוי, דו קענסט נישט צוקומען צו, דו קענסט נישט האבן א גישה פון א מוסד וואס דו דו זאגסט אין די מוסד אז the buck stops nowhere, יא, רופסט אויס אין די מוסד the buck stops nowhere, רבותי, אלע קינדער, אלע teachers, יעדער זאל וויסן, יעצט אזא מוסד קען זיך נישט האלטן, ווייל קיינער גייט, יעדער גייט טון וואס זיי ווילן, און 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 נישטא קיין שום סיבה קיינער זאל זיך right? יעצט at least יעצט די אמת איז אויב א גרויסע חלק מיינען יעצט ס'קען זיין אז טאקע לאמיר זאגן די באס שלאפט whatever עס איז אבער אויב האלב פון די school מיינט אז אויב ס'דא א מקום פאר מענטשן צו האלטן אז ס'דא law and order איז דאס אבער דו קענסט נישט האבן א פלאץ ווי כולי עלמא מודה אז ס'נישט דא באמת קיין inherent consequences פון גארנישט. אז יעדע action פון א מענטש איז meaningless, און יעדע, און ס'איז בעצם נישטא קיין שום value אין שטרעבן לאמיר זאגן זיך אוועקצושטעלן, וויפיל פון די וועלט איז אוועקגעשטעלט אז אונז זאל מיר זארגן אונזער קינדער זאלן האבן א נארמאלע וועלט? פארוואס בעצם? פאר וועלכע סיבה אין די וועלט זאלסטו טראכטן וועגן דיינע קינדער'ס וועלט? Morals ברענגט order. וואס מיינט morals? וואס מיינט morals? אז איך קען נישט יענעם טון עפעס וואס וואס די consequence איז אז דו קענסט נישט אדער ס'לוינט זיך נישט? ס'לוינט זיך נישט. אה פיין. יעצט so דו האסט געמאכט א decision אז ס'לוינט זיך נישט. יעצט ווען לוינט. יא אבער איך זאג אז די די decision אז ס'לוינט זיך נישט איז א decision וואס קומט פון א פון א זייער א mature פלאץ. און ס'קומט פון אנערקענען אז ס'דא א געוויסע טוב ורע און איך וויל נישט, און ס'איז נישט קיין, איך וויל נישט האבן געוויסע רע, לאמיר זאגן, און די איינציגסטע וועג ווי איך קען האבן טוב איז אויב אויב אונז פירן מיר א געוויסע society, אבער רוב מענטשן זענען נישט אזוי mature רוב רוב פון די צייט. וואס? ס'מוז ס'מוז יא זיין theological ווייל ווייל טוב און רע האבן נישט קיין משמעות בכלל אויב זיי האבן נישט אין וואס זיך אנצוהענגן. meaning, ס'איז טוב און רע כלפי וואס? יעדע זאך דארף זיין טוב און רע כלפי עפעס. murder איז רע כלפי וועם? ווער האט אפגעמאכט? פארוואס? ווער זאגט ס'איז רע? איז עס רע סתם ווייל איך וויל נישט רע? דאס מיינט אז ס'איז נישט רע, ס'איז סתם uncomfortable. So רע דארף זיין רע צו זאגן און צו fight ן פאר דעם, right? שטעל דיך פאר, וויאזוי קענסטו פארקויפן בכלל אז מענטשן זאלן fight ן פאר עפעס? פארוואס זאלן מענטשן זיין policemen? פארוואס זאל anyone fight ן פאר די law? יעצט okay, איך קען באשטיין ס'זאל זיין law, פאר די ideal אז ס'זאל זיין law, so איך דארף, איך וואס איך האב נאר איין לעבן, איך דארף אוועקגעבן מיין לעבן פאר דיר? דאס וואס איך זאג, יעצט again, ס'איז קיינמאל עכט נישט געווען אזא מצב, ווייל רוב מענטשן אין רוב פון history זענען געווען גלויביגע מענטשן און זיי האבן געגלייבט אז ס'איז דא. יעצט again, אויב די עבודה זרה האבן געהאט זייערע מחשבות, אבער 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 דאס ווי ווי זענען מיר אנגעקומען? ניין, ווי דאס ווי דאס אונז נוגע בכלל? אה, תכף יקרה לך מזכירי, איז דאס וואס די אייבערשטער זאגט, די אייבערשטער זאגט אז אויב דו ווילסט לעבן אין די jungle פון א וועלט וואו ס'איז נישט דא קיין inherent law and order, און ס'איז נישט דא קיין בעצם נישט דא קיין השגחה בכלל, די אייבערשטער זאגט no problem, גיי לעב ווי א חיה אין jungle, איך מיש זיך ארויס. און דו ווייסט וואס גייט געשען דעמאלטס? דו גייסט זיין protected, מענטשן גייען דיך קומען, זיי וועלן דיך געווינען אין מלחמות, און ס'גייט נישט וואקסן, און ס'גייט whatever, basically וואס די אייבערשטער זאגט איז, איך בין involved אין אזויפיל areas אין דיין לעבן, פון א political sense, פון א פון א פון א public sense, און און פון א personal sense, וואס דו ווייסט אפילו נישט, און דו וועסט עס באמערקן ווען איך וועל זיך ארויסרעגן, ווייל נאכדעם וועסטו גיין אין מלחמה, און יעדער וועט דיך געווינען, און דו וועסט גיין און און ס'וועט נישט פלאנצן, און ס'וועט נישט דאס, אלעס גייט זיין random, איז די אמת איז, ווען די אייבערשטער מישט זיך ארויס קען אפילו זיין גוט אויכעט. אבער ס'איז random, און ס'איז נישט dependable, דו האסט נישט וועם צו רעדן, דו האסט נישט וועם צו complain ען, דאס איז די זאך, אז אסאך אסאך מאל וואלט איך ענדערש געווען אין א אין א אין א וואלט איך ענדערש געווען אין א פלאץ, איך וואלט ענדערש געשלאפן לאמיר זאגן אין א האטעל וואס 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 איז פראבלעמאטיש, אבער ס'איז דא איינער וואס נעמט responsibility, אדער זיין אין זייער א א גוטע האטעל וואס נישטא קיין שלעסער אויף די טירן. דאס איז זייער א אנדערע פלאץ. so דאס איז וואס די אייבערשטער זאגט אין די תוכחה, די אייבערשטער זאגט אין תוכחה איך מיש זיך ארויס, און it is what it is. דאס איז די idea פון פון ווען די אייבערשטער איז מסלק זיין השגחה דא. איך האב איך האב זיך דערמאנט אז ווען זיי האבן געלערנט די גמרא סנהדרין וואס רעדט וועגן עכן, האב איך דעמאלטס געזאגט א נקודה און איך מיין ס'איז דא א ס'ווערט איבערצוזאגן. איך געדענק נישט ווי איך האב עס געזאגט דעמאלטס און איך האב נישט אריינגעטראכט דערפון נאכאמאל יעצט צו גוט, אבער בערך דאס איז געווען די point. חזל, מען לערנט דא חטא ישראל לערנען חזל, ישראל אף על פי שחטא ישראל. און ס'איז זייער אינטערעסאנטע נקודה. אז מען לערנט פון דא ישראל אף על פי שחטא ישראל, וואס איז די ווארט? פארוואס לערנט מען עס פון דא? so, so, כ'האב געזאגט אזוי, אז ס'איז דא א relationship וואס א מענטש האט מיט די אייבערשטער אלס א אלס א individual, ס'איז דיין relationship וואס דו האסט מיט די אייבערשטער פריוואט, דאס איז די relationship לאמיר זאגן וואס די אבות האבן געהאט, די שבטים, די אידן אפילו אפשר מצרים אפילו, ס'איז א personal relationship, נישטא קיין ברית, נישטא קיין עם, נישטא קיין לאנד, נישטא, ס'איז נישטא די unifying זאך וואס ברענגט צאם די אלע מענטשן. so, אין אזא situation, וואס געשעט מיט איינער אזוי ווי עשו אדער ישמעאל, אדער איינער וואס אין מצרים וואס טשעקט ארויס, בסדר, האסט ארויסגעטשעקט, האסט ארויסגעטשעקט. קיינער צווינגט דיך נישט דא צו זיין, דו מוזט נישט דא זיין. יעצט, אברהם אבינו, יצחק, יעקב, זיי האבן א ברית מיט די אייבערשטער, זיי גייען אין די וועגן פון דרך השם לעשות צדקה ומשפט, און זיי, דו ביסט, אויב דו ביסט engaged און דו מאכסט א ברית און דו ביסט involved, ביסטו involved, אויב נישט, איז נישט, ביסט ארויסגעפאלן. נישטא קיין אף על פי שחטא, ווייל, ווייל, דו קענסט נישט זאגן אויף ישמעאל אף על פי שחטא, ווייל, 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 ער האט נישט וואו אריינצופאלן. וואס הייסט? די, מיין point איז געווען אז ישראל אף על פי שחטא ישראל איז א direct result פון כל ישראל ערבים זה לזה. ס'איז א תוצאה פון דעם. היות כל ישראל ערבים זה לזה מיינט אז אנשטאט זיין א פאלק פון אסאך individuals איז דא עפעס וואס collectively bind ט אלע פון אונז צוזאמען צו וואס? די nation, און וואס דאס טוט איז אז ס' bind ט אונז צו די point אז איך בין responsible פאר דיך און איך גיי ליידן consequences וועגן דיך און אונז זעמיר איין גרויסע, יעצט פארשטייט זיך א benefit און כל מיני זאכן, בעיקר benefit איך, אבער באופן כללי וואס איך זאג איז ווען ווען איך זאג אז כל ישראל ערבים זה לזה מיינט אז אונז זעמער א עם, און אונז זעמער א עם און דו קענסט נישט מאכן א לאך אין די שיף און זאגן איך טו מיין זאך, נישט דא מער אזא זאך, און ממילא ווען דו טשעקסט ארויס האסטו אייביג ווי צוריק אריינצוקומען, דאס איז די point. ישראל בשחטא ישראל מיינט אז היות ס'דא א גרעסערע ישות, ס'דא א גרעסערע being וואס הייסט די עם, און ממילא דו פאלסט ארויס קענסטו צוריק אריינפאלן, דאס מיינט ישראל אף על פי שחטא ישראל. וועגן כל ישראל ערבים זה, איך מיין די צוויי זאכן זענען מורא'דיג interconnected. און מ'דארף נאך טראכטן וועגן דעם, און לאמיר גיין ווייטער, מ'דארף אביסל ליינען די פרק. איז די אייבערשטער זאגט פאר יהושע אז בעצם דא דא א פראבלעם, ס'דא א חרם, און אויב ס'דא א חרם אנגעקלעבט דא, איז איך בין נישט דא. יעצט די רגע דו נעמסט דאס אוועק, איז אלץ צוריק גיין אין פלאץ. פיין, קום, שטיי אויף, קדש את העם. גרייט צו די פאלק, זיי מטהר די פאלק, גרייט זיי צו, ברענג זיי צאם. ואמרת, התקדשו למחר, עס זאל צו ענק, וואס מיינט התקדשו? באופן כללי קען מיינען זיך צוגרייטן, ניין, אבער דא מיינט עס זיך מטהר זיין, זייטס ענק מטהר, פארוואס? כי כה אמר ה' אלהי ישראל, חרם בקרבך, חרם בקרבך ישראל. ס'איז דא א חרם אין כלל ישראל, און וועגן דעם לא תוכל לקום לפני אויביך עד הסיכם את החרם בקרבכם. ווילאנג ענק גייען נישט אוועקנעמען די חרם, איז גייט זיין א פראבלעם, גייט גאנץ כלל ישראל והיית חרם כמוהו. ווילאנג דו האסט א חרם, ולא ידבק בידך ביום מן החרם אל תביא תחת ביתך והיית חרם כמוהו. ווילאנג דו האסט א חרם איז בעצם איז דו ווערסט נאכגעשלעפט נאכדעם, דו ווערסט א שטיק שמד איסור, און די אייבערשטער וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דעם, איז די איינציגסטע וועג ווי דו קענסט פטור ווערן, ווער פטור פון די חרם, ונקרבתם בבוקר לשבטיכם, אונז גייט זיין, ס'שטייט בעצם עיקר חסר מן הספר, אבער ס'משמע דא אז מ'גייט גיין דא, ס'גייט זיין, מ'גייט נקרב ווערן צו עפעס, לשבטיכם, so יעדער איינער ס'זאל זיין split אין שבטים, והיה השבט אשר ילכדנו ה', די אייבערשטער גייט isolate ן איין שבט, וואס מיינט דאס? ווי אזוי isolate די אייבערשטער זאכן? ס'איז לכאורה דורך די אורים ותומים, דורך א גורל, געוויסע וועגן ווי אזוי מען ווי אזוי מען קען איבערגעבן פאר די אייבערשטער די די הכרעה. ווי אזוי קענען אונז אלס א group איבערגעבן עפעס פאר די אייבערשטער אז כאילו עס צו judge ן אין א הימלישע פערספעקטיוו און נישט אין א אין א אין א אין א אין א אין א judicial court, איז די וועג איז דורך די אורים ותומים, לאמיר זאגן אדער דורך א גורל, א גורל איז בעצם א הימלישע זאך ווייל אונז האבן נישט קיין שום וועג פון manipulate ן די results פון א גורל, איז אדער א גורל אדער א אורים ותומים אדער ביידע. ווען ס'איז במקרה קען זיין אז די גורל איז hundred percent random און ווען ס'איז אונטער השגחה. אה, זייער גוט, זייער גוט, משה טענה'ט א גוטע טענה. איז דאך א גורל בעצם איז at the same time מקום פאר complete randomness, אדער וועגן בעצם ס'איז complete randomness איז דארט לאזטו מקום פאר השגחה צו operate ן אויף א ריינע אופן. על כל פנים, ס'איז נישטא קיין שום input בכלל פון דיין זייט, און וועגן דעם איז איז מה נפשך. זייער אינטערעסאנט. איז אדער איז עס ממש א תוצאה פון מקרה, זייער גוט. איז דא איז איז אזוי, והיה השבט אשר ילכדנו השם יקרב למשפחות, איז די אייבערשטער גייט isolate ן א שבט, נאכדעם א משפחה, והמשפחה אשר ילכדנו השם תקרב לבתים, א בית אב, ס'איז א general משפחה, והבית אשר ילכדנו השם יקרב לגברים, און נאכדעם צו די individuals, והיה הנלכד בחרם, און דער וואס מען גייט דא טרעפן ישרף באש, גייט מען פארברענען אין פייער, אותו ואת כל אשר לו, אלע זיינע, אלע זיין property, אלעס וואס ער האט גייט מען פארברענען מיט אים אין די פייער, פארוואס? כי עבר את ברית השם והחיות הנבלה בישראל. וישכם יהושע בבוקר ויקרב את ישראל לשבטיו וילכד לשבט יהודה. ויקרב את משפחת יהודה וילכד את משפחת הזרחי, ויקרב את משפחת הזרחי לגברים וילכד זבדי. ויקרב את ביתו לגברים. so מען האט שוין זבדי, מען האט שוין איין בית אב, די בית אב פון זבדי. ויקרב את ביתו לגברים וילכד עכן בן כרמי בן זבדי בן זרח למטה יהודה. די גורל, די אורים ותומים האט געוויזן אויף עכן. ויאמר יהושע אל עכן, בני, שים נא כבוד לה' אלהי ישראל, ותן לו תודה. so basically וואס ער פאדערט פון אים איז, ער זאל ער זאל ער זאל מודה זיין. זיי מודה, געב געב רעספעקט, basically מ'האט דיך געכאפט anyway. דו ביסט מ'האט דיך געכאפט, און זיי מודה. והגד נא לי מה עשית ואל תכחד ממני. so קען זיין וואס יהושע זאגט דא איז, דארפסט נישט announce ן, פארשטייט זיך דו גייסט דיך שעמען צו מאכן א גרויסע announcement די גאנצע כלל ישראל זאל הערן, זאג מיך פריוואט וואס דו האסט געטון און נאכדעם וועט מען עס נעמען פון דארט. יעצט בעצם די די שים נא כבוד לה' אלהי ישראל, ס' sound, און אזוי די משמעות, די פארשידענע משמעות'ן אין די גמרות, אבער די שים נא כבוד לה' אלהי ישראל ותן לו תודה, די גמרא זאגט א שטיקל אז יהושע האט אים אביסל misled, אבער אבער בעצם, איך מיין וואס יהושע זאגט איז אזוי, דו גייסט גיין anyway, save, כאטש זאלסט דיך save ן אביסל מיט, save your soul, מיט דעם אז וויאזוי געסטו כבוד לה' אלהי ישראל? מיט דעם אז דו העסט מודה זיין און דו העסט דו העסט ווייזן אז דו האסט גענומען, און און דעמאלטס וועט מען זען אז די ארון אז די השגחה איז געווען דארט, און דעמאלטס וועט מען פארשטיין פארוואס די אייבערשטער האט דאס, בקיצור, אין אין indirect way גייסטו מיט דיין confession ווייזן אז אז אלעס איז געווען ריכטיג און אמת, און און פארקערט, און אז דו פארשטייסט אז דו האסט געטון עפעס wrong, און און surrender אין א געוויסע וועג, און דו fight נישט basically. Okay, ווייטער. וואס איז געשען? ויען עכן את יהושע ויאמר אמנה אנכי חטאתי לה' אלהי ישראל. חטאתי חטאתי חטאתי, גערעכט, איך האב טאקע געזינדיגט, ס'איז אמת, ס'איז אמת, איך האב געזינדיגט. און וואס איז געווען? וארא וארא בשלל, איך האב געזען אין די שלל פון יריחו ווען מען האט געפייט, האב איך געזען אדרת שנער אחת טובה, איך האב געזען א גרויסע פעסטע פעלץ פון שנער, מאתים שקלים כסף, 200 שקל פון כסף, ולשון זהב אחד, א slab פון גאלד, חמישים שקלים משקלו, עס איז געוואויגן 50 שקל, ואחמדם, עס האט זיך מיר געגלעזט, ואקחם, איך האב עס גענומען, והנה הם טמונים בארץ, בתוך אהלי, והכסף תחתיה. so אלע די זאכן זענען באערדיגט אין מיין tent, און די כסף איז נאך מער אונטער דעם. וישלח יהושע מלאכים, ויריצו האלה. והנה טמונים באהלים והכסף תחתיה, ממש כמו אזוי ווי מען האט געזאגט. ויקחם מתוך האוהל ויביאם אל יהושע ואל כל בני ישראל ויציגם לפני השם. יהושע איז presented, געמאכט א גרויסע מעמד, יעצט expose ן די זאך, מ'מאכט א גרויסע טיש, מ'מאכט א גרויסע ליילעך אויף דעם, מ'האט עס אויפגעהויבן, יעדער האט געזען, ס'איז געווען א ריזיגע מצב, דא איז די זאכן וואס ער האט גענומען, און וועגן דעם איז עס געשען, ויקח יהושע את עכן בן זרח ואת הכסף ואת האדרת ואת לשון הזהב ואת בניו ואת בנותיו ואת שורו ואת חמורו ואת צאנו ואת אהלו ואת כל אשר לו וכל ישראל עמו ויעלו אותם עמק עכור. ער האט גענומען אלעס, ער האט גענומען עכן מיט אלע זיינע חפצים, מיט זיין אוהל, מיט זיין שור, מיט חמור, מיט זיין צאן, מיט זיינע זין און מיט זיינע טעכטער, מיט די זאכן וואס ער האט גענומען פון יריחו, און מען האט זיי, און מיט גאנץ כלל ישראל, און מען גייט קיין עמק עכור. עס גייט הייסן עמק עכור נאך אים. עכור, עכור איז א pun. עכור מיינט, מיינט די, די murky, יא, אז עס איז, okay, איז ויאמר יהושע, מה מה עכרתנו, אוי, אוי ווי דו האסט אונז באשמוצט, ווי דו האסט אונז אראפגעריסן, ווי דו האסט אונז שווארץ געמאכט, וועגן דעם יעקרך השם ביום הזה, וועגן דעם דער אייבערשטער וועט דיך צוריק געבן, basically, you'll get what's been coming for you, וירגמו אותו כל ישראל אבן וישרפו אותם באש ויסקלו אותם באבנים, פארברענט אין די פייער, באקומען סקילה מיט שריפה. איין מינוט, לאמיר ענדיגן, ויקומו עליו גל אבנים גדול עד היום הזה, וישב השם בחרון אפו, על כן קרא שמו גמי עמק עכור עד היום הזה. יעצט דא דא אביסל א פראבלעם וועגן זיינע זין מיט זיינע טעכטער, ס'איז זייער נישט געשמאק. ס'איז משמע אין די פסוקים אז זיינע זין און זיינע טעכטער האט מען אויך פארברענט. ס'איז מחלוקת ראשונים. חזל איז שוין דא א מדובר וועגן דעם. ס'איז מחלוקת ראשונים דעם וויאזוי מ'דארף דאס לערנען. איין מהלך זאגט אז מ'האט זיי נישט געהארגעט, נאר אזוי ווי מ'האט געברענגט כלל ישראל האט מען אויך געברענגט בנים ובנות, אבער די פראבלעם איז אבער אז אז ס'שטייט אין די חלק פון די זאך וואס מ'האט פארברענט און געהארגעט, יא, ס'שטייט צוזאמען מיט די אדרת, מיט די לשון, מיט מיט די שורו חמורו וצאנו, איז דאס איז זיכער אז די שורו חמורו וצאנו מיט זיינע עדות דאס האט מען אלץ געהארגעט און פארברענט, און דארט שטייט די בנים ובנות. און ס'קען זיין אז אויב זענען קטנים און זיי זענען responsible, ווייל קטנים הייסן אזוי ווי אזוי ווי קרח'ס קינדער זענען געשטארבן מיט דתן אבירם'ס קינדער זענען געשטארבן. קרח'ס קינדער פונקט זענען לא מתו ווייל זענען געווען אלט גענוג און זיי האבן תשובה געטון האבן זיי זאגן חזל איז בני קרח לא מתו. אבער אבער דתן אבירם'ס קינדער זענען געשטארבן. פארוואס זענען זיי געשטארבן? דארף נישט זאגן זיי האבן געזינדיגט. זיי מוזן נישט זאגן זיי האבן געזינדיגט. ווייל at a certain point קינדער אזוי ווי בעוון whatever מתים בניו של אדם, יא, בעוון נדרים, אנדערע זאכן. ס'איז דא ביז א געוויסע עידזש וועגן דעם איז דער ברוך שפטרני, וואס כידוע דער זון דארף מאכן אויף זיין טאטע. יא, דער דער ברוך שאמר, יא, דאס איז דער ברוך שאמר געווען. נו, ר' ברוך עפשטיין, דער זון פון די פון די ערוך השולחן, א גרויסער גאון געווען, תורה תמימה, יא, געשריבן תורה תמימה, זייער א colorful מענטש געווען, אינטערעסאנטער מענטש, fascinating מענטש באמת, ספרים מקור ברוך, diaries, זייער אינטערעסאנטע מענטש, anyway, ער האט א ספר וואס הייסט ברוך שאמר, אויף די סידור, fascinating ספר. איינע פון די, ער האט דארט כל מיני הערות, זייער original הערות, איינע פון די זאכן איז אז ער האט 100 יאר צוריק, ווען איז ער אוועק 80 יאר צוריק מסתם, 90 יאר צוריק, נאך פארן קריג, איז ער פרעגט, ער פרעגט וואס איז די ברוך שפטרני? די טאטע, ווער האט אמאל געהערט אזא זאך, די טאטע suffer ט פאר די קינד'ס עבירות? ברוך שפטרני מיינט נישט אזוי, וואס מיינט דאס? האסט אמאל געהערט אזא זאך, א טאטע, א טאטע suffer ט די קינד'ס עבירות? נישט אזא זאך, חזל זאגן נישט. נו, שטייט ערגעץ אז די טאטע באקומט די עונש? ניין, און נאך דאס איז 20, דאס איז נישט בר מצוה. ער טענה'ט ס'איז פשוט ביותר אז די קינד פלעגט מאכן די ברכה אויף די טאטע. ווייל ס'איז דא אזויפיל עבירות בנים קטנים מתים. גמרא האט זעקס זיבן זאכן וואס בנים קטנים מתים. איז די זון ווען ער האט עולה געווען די ערשטע מאל אלס גדול האט ער געמאכט א ברכה, מ'האט גערופן די טאטע זאל שטיין דארט, און ער האט נישט געזאגט של אבי של זה, ווייל מ'האט נישט געוואלט זאגן קלאר וואס ער זאגט, האט ער געזאגט ברוך שפטרני מעונשו של זה. עס איז געווארן מורא'דיג אומאנגענעם, צו די extent אז ס'איז אריבער פון די זון צו די טאטע, בקיצור ס'איז נישט נשתלשל געווארן. כ'מיין אז ס'איז דברי טעם. ס'איז זיכער יש לעיין בזה. Again, ס'איז נישט, ס'איז נישט משה מסיני, אבער ס'איז א זייער אינטערעסאנטע נקודה. יא, וואס ס'מאכט sense. על כל פנים, אויבן אויף שטחיות'דיג, איך האב נישט צופיל אריינגעקוקט אין דעם, אבער על כל פנים איז בנים קטנים של אדם זענען זיך מייחס אים. איז אזוי, איז דא איין מהלך וואס זאגט בנים גרויסע האט מען נישט געטאטשט. Fine, דאס איז okay, ס'איז acceptable, מ'האט זיי נישט געטאטשט. אזוי זאגן כמה ראשונים, און מ'האט זיי געברענגט צו וואטשן די גרויסע מעמד, די סיבה פארוואס שטייט איז ווייל זיי האבן אפשר געדארפט זעהן, און פיין. ס'דא א אנדערע צד וואס זאגט אז אז אויב, מה נפשך, אויב זענען זיי גדולים האבן זיי מסתם געוואוסט, און האבן זיי אים protected, איז דעמאלטס לאו עכברא גחירי גנב, קומט זיי זאלן שטארבן. אויב זיי זענען קטנים, כנ"ל, אז קטנים קענען זיין responsible. יעצט, גערעכט, ממה נפשך איז נישט געשמאק צו זאגן אז מען האט געהארגעט א מענטש'ס קינדער וועגן די עבירות פון די טאטע, ס'איז סותר כמה וכמה פסוקים אז לא יומתו אבות על בנים, אזוי ווי ס'שטייט אין ספר מלכים אויף אמציה דארט, יא. כפנים. דאס אנווירן די אלע זאכן אז די אייבערשטער האט זיי געהארגעט, דאס דאס גייט זיי גיין פארברענען כלל ישראל זיי באווארפן מיט שטיינער פארברענען. גערעכט, גערעכט, פיין. על כל פנים, איך האב געוואלט present ן אז דא איז דא צוויי מהלכים צו לערנען, און על כל פנים כלל ישראל איז פטור געווארן דא פון די פון די חרם, געלערנט א important lesson, א lesson אין אפאר lessons, ערשטנס א lesson אין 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 חרם, אה, די דיוקים איז אנגעהויבן גיין איז אזוי, די דיוק פון אותו גערעכט, אבער שטייט נאכדעם ויסקלו אותם, גערעכט, פיין, דאס זאג איך, די דיוקים די גמרא זאגט אין אזא case מהא ליכא למשמע מינה, אזוי מיין איך. אבער ביסט גערעכט, די זאכן ברענגען שוין די מפרשים אלע. פיין. איז כלל ישראל געלערנט אפאר וויכטיגע lessons. וואסערע lessons האבן זיי געלערנט? זיי האבן געלערנט א lesson וועגן חרם. דאס מיינט אז אז מען דארף, עס איז נישט קיין joke, אז אויב עפעס איז קודש להשם טארסטו עס נישט טאטשן. זיי האבן געלערנט א lesson אין כל ישראל ערבים זה לזה, דאס מיינט אז אויב דו דו קענסט נישט זאגן בשרירות ליבי אלך, און דו וועסט טון וואס דו ווילסט, און אפילו דו טוסט וואס דו ווילסט אין דיין corner, סוף כל סוף האט עס א effect אויף גאנץ כלל ישראל. און זיי האבן געלערנט עפעס וואס זיי גייען לערנען אסאך סאך סאך מער אין ספר שופטים, און דאס איז אז דו קענסט נישט נעמען די אייבערשטער'ס השגחה for granted, און דאס דארפסטו וויסן יעצט, אז די אייבערשטער'ס השגחה איז דארט based אויף דיין actions, יא, די אייבערשטער האט א ברית מיט אברהם, יצחק, יעקב, האט א שבועה, האט אלעס. אבער אויב דו גייסט פאנפענען און דו גייסט נישט טון וואס דו דארפסט טון, איז די אייבערשטער תלכו עמי בקרי והלכתם עמכם בחמת קרי. נישט דא אזא זאך, די אייבערשטער גייט אוועק נעמען זיין השגחה, און נאכדעם fend for yourself. און דאס איז זייער א וויכטיגע lesson וואס כלל ישראל האט געדארפט לערנען. און דאס גייט ביידע וועגן. און וועגן דעם לאמיר זאגן, ס'איז זייער וויכטיג אז די נעקסטע מאל זיי גייען א מלחמה מיט עי, דארף עס זיין א דארף עס זיין א absolute victory. און ס'גייט זיין. אבער אונז זעמיר נאכנישט דארט. אבער דאס איז זייער וויכטיג, אזוי זעט מען okay, אונז האמיר קעגנעמען די פראבלעם, כלל ישראל איז וואויל, אלץ איז גוט, אלץ איז בסדר, יעצט גיימער ווייטער צוריק, אבער די blip וואס איז געשען איז איז מורא'דיג וויכטיג אז ס'איז געשען ווי ס'איז געשען, ס'האט געדארפט געשען גלייך אין אנהייב, מען זעט אז דא א דגוש ווי אזוי אלץ ארומגעגאנגען יריחו, און ס'איז זייער important, יריחו איז די ראשית, די ראשית דארף זיין עד הסוף, unfortunately די רישא איז נישט געווען עד הסוף, איז וועגן דעם, וועגן דעם גופא, פאר די סיבה וואס ס'האט יא געדארפט זיין עד הסוף, איז די פגם אז ס'איז נישט געווען אזוי גרויס, און למעשה עמק עכור עד היום הזה, און ס'דא א פסוק אין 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 ווי די פסוק ונתתי עמק עכור לפתח תקוה, ווי איז עס? ערגעץ אין תרעז מיין איך, שוין ישעיה, ס'איז עמק עכור לפתח תקוה, אז די עמק עכור איז hopefully דאס וועט זיין א פלאץ וואס ס'וועט זיין א opening א ס'וועט זיין די פלאץ ווי ווי ס'הייבט זיך אן די האפענונג אמן. זאל זוכה זיין.